DPRD Banjarmasin bersama instansi terkait di pemerintahan Kota Banjarmasin mulai membahas rancangan peraturan daerah terkait pemadam kebakaran jelang tengah hari Rabu 21 Juli 2021. Adanya usulan agar dalam salah satu pasal atau bab dari raperda tersebut nantinya tercantum mengenai kesejahteraan wan jaminan keselamatan bagi anggota pemadam kebakaran. DPRD Banjarmasin bersama instansi terkait di pemerintah Kota Banjarmasin mulai membahas rancangan peraturan daerah terkait pemadam kebakaran jelang tengah hari Rabu 21 Juli 2021. Raperda ini adalah revisi Perda Nomor 13 Tahun 2008 tentang penanggulangan wan pencegahan bahaya kebakaran Banjarmasin. Salah seorang anggota Pansus Pemadam Kebakaran, Yunan Chandra, mengusulkan agar dalam salah satu pasal atau bab dari raperda tersebut nantinya tercantum mengenai kesejahteraan wan jaminan keselamatan bagi anggota pemadam kebakaran. Lantaran selawas ini jika mereka tertimpa musibah hampir kada terperhatikan, padahal pekerjaan yang dilakukannya adalah sosial. Politisi Partai Nasdem ini pun berharap nantinya raperda pemadam kebakaran ini bisa memberikan keamanan wan kenyamanan bagi sabarataan anggota pemadam kebakaran. Seringkali terjadi ini, Bu, penanganan daripada bencana itu yang melaksanakan itu tertimpa segala macam musibah. Jadi masalah ini saya melihatnya masih belum diatur di dalam perda. Jadi saya menginginkan sekali kalau bisa di bidang hukum bisa mengkaji ulang lagi untuk menambahkan, ya sebaiknya bisa ditambahkan, bisa lagi dimuatkan masalah apa namanya, jaminan apa namanya, sosial ya. Sepertinya ada asuransi gitu kepada pihak yang bersangkutan yang kena musibah yang selama ini belum terlihat gitu di dalam pengaturan itu. Itu sangat-sangat penting sekali karena banyak menimpa korban kepada pelaksana-pelaksana yang terjadi selama ini, ya hampir-hampir keluarga mereka atau grup mereka yang menangani sendiri. Yunan Chandra menambahkan, selawas ini bubuhan pemadam kebakaran sangat kesulitan mencari banyu bila sungai dalam keadaan karing atau surut. Yunan Chandra menyarankan pemerintah kota untuk bisa mencarikan solusi dengan mendirikan hidran-hidran banyu di perkampungan warga yang dikerjasamakan dengan PDAM Bandarmasih, sehingga bila terjadinya musibah kebakaran, ujar Yunan Chandra, kada sampai menimbulkan banyak rumah nang terbakar.